witam was bardzo serdecznie w odcinku z maju. Ja jestem w tym fioletowym pingwinem i nikt. Tutaj jest i przepraszam, że mi się zaczyna strasznie. Jakbyście słyszeli muzykę, to leci od Majki. Dobra, to chodźmy do wody może. Hej. To takim konikiem morskim, okej, bo tu akurat mamy najdłużej. Jak... To idziemy czy nie? No tak, tylko mi się zaczyna komputer, jak nie wiem co. Dobra, to ja na ciebie... O, okej, ruszam się. Ruszam! Wow, To ja czekam na ciebie w wodzie. okej. Ja no to jest B! Ja zabiję teraz. Czy nie? No ale nie chcę wejść to. Ja ciągle klikam po 1000 razy. Mocno ci się to zacina. No wiem. Nie zawsze animalium się zaczyna. Zabiję to. Będę... Jeśli się Majka zacina. Wiem. Bardzo mi się zaczyna. Proszę o nowy komputer. Zobaczę, czy mam... Jeśli wiecie, co to Ninjago, ale raczej nie. To jest tam taki Colt. I on jest czarny. I jak ja mam i chomika czarnego i konika morskiego czarnego i nazwałam sobie Colt. River Ninja i tam coś tam ninja. To... Nie zatrzymaj mi się, kurczę. A wiesz co ja A wiecie co ja zrobiłam niechcący? Bo jak widzicie tutaj taką klatkę, nie? Taka klatka jest. Ja na to kliknęłam i nie miałam jednego zwierzaka. O Jezu, nienawidzę mojego komputera! Od razu wam mówię, jak będę mieć nowy komputer, to się zmienią filmiki, oni się zmienią! Nie wiem, czy ja już mam tego... Mam! Co? Chodź do mojej chałupki. Dobra, ja nie mam tych słuchawek dzikich. Dobra, chodź do mojej chałupki. Dobra, idę do tej chałupki. Nie wiem. Ja już jestem w twojej chałupce. Zapraszam do Biedronki, tam są super suszaczki. Mam morsa. Dobra, Majka. Do twojego home. Do tego home. O, jest. Ale mam oksy. A masz toaletę? Oksy mam. Oksy mam. Zamienicie?
Już 5 minut nagrywamy. Tak szybko czas leci. Idziemy? Tylko ja się zmienię chwalę. Ej, tylko... Dobra, to... ja się przemienię i zmienię ciuchy. Tak. Ej, Maja, tu biedny tylko. Rąbką, nie wiem co to jest. Taką statkę, nie wiem, kaptur, jak drugi następnik. Oj, Maju. Szkoda, że nie byłaś na wiosennym... nie, na jesiennym tym. Na jesiennym... Wiem, to się tak zacina. Sama jak będziesz oglądać ten odcinek, to zobaczysz jak to mi się zacina. Dobra, musimy to chwilkę tak za 4 minuty. Przepraszam do mojego psa, który drze się, jak nie wiem co. Nie wiem. Co to ma być? Co ty? Kobieto, co ty? Beze mnie na imprę możesz słyszeć jak ktoś chodzi do domu mego. To słyszę, kurczę. Ktoś przyszedł i on będzie na filmiku. Na filmiku będzie ktoś. Tak zwany Mati. Przywitajcie Mati na filmie. Weszłeś w trakcie filmu. Usiądź sobie tutaj. Dzień dobry. Yo, John, everybody. Animalium! Tak sobie gramy. Dobra, idę do moich. No dobra, ale ja się przebieram. I mi to nie wychodzi. Ja chcę to zdjąć do jasnej czasnej. O. Nie. Dobra, Maja, nie. czekaj, ja ci powiem, gdzie jest za 2 minuty A powiedz mojemu wstrętnemu. Wyszłaś do jakiejś bańki z cukierkami. No bo mi pasuje. Dobra, a jego w labiryncie miałam. A, w labiryncie. W jesiennym labiryncie mam... Przez to, że byłam w jesiennym labiryncie i znalazłam takie przejście, to mam te rzeczy. Zapraszam na grę Animalium. Pokażę wam jak się nazywa. No, chciałbym też być na filmie. No jesteś kurde na filmie. Tak, ale gra z wami. No. No to zostawcie. Przepraszam, próbuję tutaj wam pokazać jak się nazywa ta gra. Dobra. Ale to powinniśmy w ogóle zwierzaczki chować, a nie siebie. Piękny jesteś. Janko. Cicho. Nie szepkaj. Cicho. Ale powiedz, że nagrywa. Powiedz, że nagrywa. Więc żeby nie chodziła pod żadnym powodem. Zwariowany. Maja, już można iść na imprezę. Super. A nie, to wiadomo, nie chcę po prostu będzie koniec tego. Możesz iść na imprezę, kurczę. Gono! Gono! Malili banana, malili banana. Ej, a można chyba własną imprezę zrobić gdzieś. A nie wiem.
Ale Chyba. ktoś ma farta, bo to fajny papier. Fajny papier. Elo. Fajny papier ma. To jest dobre. Fajny papier ma. No wiem, To. to Jezus Maria! Co to za Jakie kawika? pawy! Jakie pawy! Mati, graj na razie na moim koncie, bo ja niestety nie. Dobra! Gram! Ale jeszcze. Jakby to nie jestem Maja. Jak masz na imię? Jak masz imię? O, już myślałem, że jesteś Maja, ale Sławek? Sławek? Już myślałem, bo masz taki... A ja jestem na jej koncie. Gram na jej koncie. Gram na jej komputerze. Ona ma ukrzyżniki. Jezu, ja nawet nie wiem, w którym... A, jestem czarny. Ja jestem... Wreszcie jesteś! Płakałem. Bo ja nawet nie wiem, ja w ogóle się nie ruszam. Ale zanim, które mogę odłączyć? Już się ciekawiłem, że to bajka, ale... Nie! To był film. Tak. Mati, gdzie ty polasłeś? Ja dopiero włączam ani komputer. Aj, Jezus Maria, jaka jestem głupia. To Ala włączyła. Dobra, zostaw jej to. Zostaw jej to, tylko jest głupia. Bo Maja, ty mówiłaś, że to jest impreza dla zwierzaków, ale myślałam, że to chodzi, że impreza dla zwierząt, dla tych postaci animalium, a nie dla zwierzaczków animalium. Jezu, jaka głupia jestem. Głupek na ja. Ninja Steve. Dobra, do mnie. Tak, znowu mówię, że idźcie do Biedronki, bo tam są Majka, ty nie pewnego marka. No, ja też... gdzie wy jesteście? Mówcie, no. Ja wychodzę z tej impry. A ja znalazłam fajny Ty słabo słychać. Będzie lepiej. Sławek. Maja. Marko, wyzwam dźwięki. Gdzie jesteście? Jezu, pająk! Jezu! Szybko! Wyjście! Nie! O, jaki słodki pajączek. No była, Lice! Co wy w ogóle gracie? W animalium, kobieto! Jestem królikiem. Już się boję! Muszę otworzyć! Jezu, mój komputer gigaby! Gdzie jesteście? Mogę się patrzeć na tego słodkiego pająka? Posłuchajcie, to będzie pierwsza część, druga część, już się zaraz zacznie. Na razie, do zobaczenia. Jesteście, bo ja Pierwszy, to koniec pierwszej części.